Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qari inka? Llapan suyuntin runan muspharin, kallpasapa sallqa puma kasqaykita rikuspa, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin, musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka Pasa muru urqumanta pacha, huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama, españolpaq punkunkama. Qanwan kuska nuqaqa purisaq ama saqiway. Phaway mamitaykita wawitay, amaña kaypi kayñachu. Hupallay qanqa mana imatapis yachankichu. Kunita simiykita wataykusayki. Yawsakama akatanqa. Ripuy wasiyki. Mana puriymanchu. Mama Manuela, hinallataq chayqa ususin Leonardowan kuskam chayqa umalliykushkarqanku haqay tukuy ejército ayllu wamasikunaman. Pachak waynakunam chayqa Manuela contra hatarqapusqanku. Manam chiqaqmantapas kasupusqankuñachu paykunamanqa. Astawan hatun lasq'uqaray waynakaqqa hap'irqun Manuelaman, hinaspataq mari kawalluman chaqnayrqun. Huch'uy pacha waynakaqtaq mari chayqa Leonardoman hap'iykuspan ankasninpi aparikun. Imaraykutaq chay hinata aysawanki? Qampis nuqa hinallataq kanki. Rikullanki ari, rikullanki. Paykunaqa purishkanku. Pachak soldarukuna kawallu sillamantakama qhipanta purimushkarqanku. Manañan munarqankuñachu kay Pedro Vilcapasaq ejercitumpi kayta. Astawanpas paykunaqa munarqankumin kay españolkunawan kuska huñukapunanta. Sinchi mana allinpin tarikapurqanku paykunaqa iskayaspa. Ayllu runakunaqa manan qhipaman kutikunkumanchu. Ama aysawaychu chay hinata. Imam aysawanki? Ama aysawaychu. Chaytapuni munani. Chaytapuni munani. Uhinan paykunaqa kutirqapusqanku kay Pedro Vilcapasaq soltarunkunaqa. Manañan paykunawan yachayta imatapis munarqankuñachu. ¡Wawqaykuna! ¡Español jarakuna aparqunku! ¡Chaylla Juankuna aparqunku paranchis Manuelata! ¡Hamuychis! ¡Qhaspichisunchis! ¡Osqhayta hamuychis! Maypachachus chayqa Manuela mamaman hinallataq Leonardaman apasharqanku. May urqu kinrayta apasharqanku. Kay españolkunam paykunamanqa kamachimusqanku. Tía, tita, ama saqiwaychu tía. Ay, qanwan kuska nuqaqa wañusaq. Ay, tía, ay, tía, ama saqiwaychu. Chawsakama, hupallay qanqa manan imatapis yachankichu. Manan huparaymanchu nuqaqa. Kunita simiykita wataykusayki. Kawsaytachu munanki, wañuytachu munanki. Tiyaypaq larunpiqa hina wañusaq nuqaqa. Tiyaypaq laruykipi puriyta munanki hinaqa. Ay, Kunitan qanku- wañunki. Ripuy chay tiyayki. Uhinan paykunaqa kutirqapusqanku kay Pedro Vilcapasaq soltarunkunaqa. Manañan paykunawan yachayta imatapis munarqankuñachu. Maypachachus chayqa Manuela mamaman hinallataq Leonardaman may urqu kinrayta apasharqanku. Kay españolkunam paykunamanqa kamachimusqanku. Ripullayna. Mana ripuymanchu nuqaqa tiyaywan kuska purisaq, wañusaqpis. Qanripitaq kanki nishanawaykipaq. Yaw, pues akama katanqa. Ripuy wasiykita manan kanqa. Kaypaq kawaqnachu. Astawanpis ripuy. Ripuy hasta. Manan kaypi qanta. Manan. Munanki. Manan pasakapusaqchu. Nuqaqa tiyaypaq larunku wañusaq. Ya, ripuy tiyayki. Mana, mana, mana. Chay tutaqa qhipakurqankun chhaqay apu iñampu hinallataq sullk'a chiqaniq urqu kinraypi. Paykunaqa manam yacharqankuchu maypis kasharqanku chayta. Ichaqa chay urquq t'uqun t'uqunpim qhipakurqanku. ¡Azángaro, azángaro! ¡Azángaro! Azángaro llaqtamanqa chayaykusun wawamasikuna hinachu manachu a ver. Chimpaykushanchisña Azángaro llaqtaman. Ari, usqhayta ari puririchis. Imaraykutaq nuqanchiskuna hina kashanchis. Llakisqa hinataq tarikunchis sapanka huk nuqanchiskuna. Imaymanakunapis lluq'i larumanta luqsishkan. Imana sunchistaq astawan kallpata hap'inchu. Kallpata hap'isunchis kallpancharikusun. Kallpancharikusun hinapari. Ñañaykuna, ñañaykuna. Katacha. Kunaykuna, kunanqa huk waynakunan vendikapuwanchis. Ñañanchis Manuelata hap'iyachipunku españolkunawan. Manuelata? Ari. Imanasuntaq yaw. Imaynataq chayri kanman? Imanasuntaq kunanri? Maypichus kay hatun awqanakuq wiraqochakunaqa maskashkallarqankumin chiqaqmantapas chayqa llapan kay españolkunaman hup'allachinankupaq. Ay, sichus mana Manuelata hap'irqunkuman karqan hinaqa kunan tuta Azángaro-manqa haykusunman pachaya karqan riki kunan imanasunchistaqa. Imanasuntaq kunanri? Sapanchis qhiparipushanchis. Imanasuntaq? Astawanpis ñawpaqman puririllaswan nuqanchis. Ari, aman qhipakusunchu. Aman qhipakusunchu chayqa. Ari, astawan kallpata hap'isunchis. Chayrayku kawsachun tawantusuyunchis. Haku Azángaro llaqtaman. Español sultarukunaqa maskaykushkallarqankumin llapan ayllu wamasi awqanakuqkunaman. ¡Indios! ¡Ríndanse! ¡Entreguen sus armas! ¡Indiokuna! ¡San Pedro Willkapasataqa wañuchipunqakuña! ¡Amaña sayarimuychischu! ¡Ríndanse, indios! ¡Habrá indulto! ¡Cálmense, indios idiotas! Nitaq mari ñawpaqman puririytapas atirqankuñachu ayllu wamasinchiskunaqa. ¡Kacharisi kay wayqinchis Pedro Vilcapasata! ¡Arakuna Pedro Vilcapasata kacharisi! Ari, chayaykushanchisña Azángaro llaqtaman. Wayqiykuna, wayqiykuna, hawaychis, hawaychis, hawaychis. Haku urquchiqaniqman phawari, Chayraykun chay tutaqa Azángaro llaqtamanmi muyurisqantan qhawamusharqanku kay español soldarukunaqa. ¡Kawsachu Pedro Vilcapasa! ¡Kawsachu! Kawsachu, Kay iskayaq ayllu soldarukunaqa Manuela mamaman hinallataq Leonardo sipasmanqa aparqapusqanku may chaqay hina hatun ukhumanraq. Aypichus chaypim chayqa kay qullikunaq samayninta hinallataq kay p'isqukunaq takiyninta uyarisharqankuña. Paykunaqa hamut'asharqanku Azángaro llaqtaman chari chayanchis nispa. Ñawinkupas q'aytumanta ruwasqa hatun pañuwan wataykusqan sirqan paykunaqa. Manan imatapas rikuyta atirqankuchu. Ari, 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 ari. Chaypi wataykamuy allinta chay caballokunata, chay ususintawan mamantawan, chay caballokuna ñawpaqninpi wataykamuy allinta. Ari, qhawariychis allinta hinaspa. Wawitay, Leonardo. Allinta wataykamuychis. Allinchu kashanki? Ari, mamitay, allinmi kashani. Mamay, Asangaru llaqtapiqa papaytaqa tarimusunchari. Ari, wawitay, chaymanmi apawasunchis. Chayman purishanchis, wawitay. Kusa, mamitay. Paqarinmi tawa caballowan chaqtachisunkichis. Hinaspataqmi huk laruman purinqaku. Ay, tatito. Ay, tatito. Inti tayta, apu allin qhapaq, apu inka wirajucha. Yanapawayku. Yanapawayku, tatito. Ay, wawitay, imanaykullasun. Manuelawan ususinwanqa jornal p'unchaytan puriykunku caballo sillapi. Hina urqu kinrayninta pampanta ñawi wataykusqa. Kaqllataq kay españolkunaq llunk'unkunapis qhipanta purishkillankutaq. Ichaqa ña kunanqa ch'isiyaykushkanña. Intipas urqu kinraytaña chinkaykapushkan. Paykunaqa laqaya k'uchularuman chimpaqatashkanku. Sayk'usqapi sayk'usqallaña. Paqarinmi temprano chayarisun Asangaru. Chaypi asha tukuy laruman llik'isqata tupachisun Pedro Vilcapasata. Allinta, wawitay. Amaña waqaychu. Amaña waqaychu, wawitay. Kay millay supaykuna rikuwasunchis. Kay millaykuna wañuchiwasun hinaqa kusikuywan wañusunchis. Ama, ama waqaychu. Rikuwasunchis kay millay supaykuna iskay uya. Ama waqaychu, wawitay. Astawanpis puñukapuyachisna. Ama waqaychu. Paqarin chayqa españolkunaq larunpi imanasunkichis chay caballokunawan. Paqarin andintaq pachapis paqarqamushkanña. Paykunaqa waqmanta puriykushkallankutaq qhalisqa, k'umisqa, yunka chiqaniqman purishkallanku paykunaqa. Lij mana runa runa rikuy. Ahinatan paykunaqa puriqarqushkanku. ¡Kawsachin España llaqta! ¡Ayushi, ayushi! Chaqay pusaq p'unchay abril killapi 1782 watapi español sultarukunaqa wayqinchis Pedro Vilcapasaman hurqurqamunku chawpi plazaman ari. Q'ara pachata lliq ukhunpas k'irisqa waqtasqamantapas waqtasqaraq. Paytaqa ñawpaqpi apamushkarqanku. Tata Inti, apu achachilas, españolkunaq Diosnin, warmiyta wawayta yanaparipuwaychis, kallpancharipuwaychis, imaraykuchus paykunaqa manam huchayuqchu, nuqam paykunamantaqa kani. Camina más rápido, indio. Comienza. Ama tupapawaychu. Vamos. Mana chanin. Camina rápido. Allquna mana chanin. Chaymantataq hamushkarqanku llapan kay corregidorkuna. Hinallataq allichaq wakichisqa soltarukuna. Chay larunpitaq mari huk allin umalliq kamachikuq purishkallarqantaq. ¡Mátenlo! ¡Mátenlo a ese indio toro! ¡Que lo maten! ¡Hay que matarlo a este ¡Y luego que lo traidor! maten! ¡Tienen que matarlo, sí o no! ¡Que lo maten! ¡Que muera! ¡Que muera ese indio zorro! ¡Que muera! ¡Que viva ¡Tiene que España! morir! ¡Que viva! Hemiña wirishkarqan chiqaqmantapas kay qhipa hatun qillqata. Chay qillqapiqa nirqanmi kay wayqinchis Pedro Vilcapasa kaypi p'uchukapunanpaq nispa. Sinchi, sinchi llakikuymi karqan llapan ayllu wawamasinchiskunapaqqa. Kay Consejo de Guerra nisqa umalliqninkuna kay rey Carlos III hinallataq Fernando de Avilés chaypi kashallantaq José del Valle hinallataq paykuna ninku wañuchun kay Pedro Vilcapasa imaraykuchus payqa huchachakun kay José Gabriel Condorcanqui Tupaq Amaru chay hina wañunqa payqa. ¡Sí! ¡Que viva España! Hinallataq kay Julián Apaza Tupaq Katari chay hina indioqa wañunqa tawa kawalluwan chutasqa. ¡Ari! ¡Ari! ¡Kawsachun España! ¡Kawsachun! Kay español sultarukunaqa q'alan ayllu amasikunamanmi allin chanintaraq qhawasqanku. Maypichus chayamurqanku hinantin qulla suyu ayllunchiskunamanta. ¡Kacharisi kawaqtinchis Pedro Vilcapasata! Hinallataq chayqa munaypis mana munaqtaraq apamurqanku hinantin chiqaniqmanta llapan ayllu runa wamasikunaman. Paykunam chayqa rikurqanku imaynatas wayqinchis Pedro Vilcapasa wañuyninta tarirqan chayta. Chanintan qhawashkarqanku imakunas pasashkarqan chayta. Chaytaq mari lliw waqay ñawintin khuyay tarikurqanku. Simipas ch'akiraq qhawashkarqanku wayqinchis Pedromanqa. ¡Yawqarakuna Pedro Vilcapasata kachariysi! ¡Wawqaykuna! ¡Amana maqanakusunchu! ¡Españolkuna pampachawasunsis! ¡Ríndanse, indios! Pedro Willka Apaza Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.